Hello everyone, this is Father Carlos coming to you from Assumption Parish in Peekskill. Today we're not cheating because again, there's the scriptures, but we got the gospel of the prodigal son again. So we're going to take a different approach again this time and talk about the other son, the older son, the son that comes after the prodigal son has returned home, and his father has this huge party and celebration for him because he's so happy that he got him back safe and sound. And as we know from the story, the older son, he's always been faithful, he's always been loyal, he's always been one that does the father's will. And so immediately when he comes back home and sees all this great party for his younger son who's been kind of naughty, doing God knows what, God knows where, he gets immediately upset at the fact that the father will be so kind and loving to him, to the point where he doesn't want to even see his brother or go back into the house. But the father has to come and speak to him, and he says, everything that I have is yours. So you don't have to ask me for anything, because that was one of the complaints for the older brother. He said, but we had to celebrate because your brother is back. He was dead and now he's back alive. And I think that this is also something that we can think about a lot, because usually when we hear the story of the prodigal son, we don't hear so much about the older son. We only hear about the father and the young son, but not the older son. And the thing is that this in many ways can also be us. Whenever we feel someone that has been living maybe a sinful or disordered life, and then all of a sudden if they get some sort of benefit, some sort of good thing happen in their lives, we sometimes tend to get a little bit jealous at the fact that they're receiving something so good, especially after all the bad things that we perceive that they have done. But then again, the father comes and says, you know, we had to celebrate, we had to rejoice that your brother is back now. And the same thing, we can ask the same question to ourselves. And if anything, why is it that it bothers us so much that the father is merciful, that the father is so loving, that the father is so kind, even again, amidst our sinfulness, even amidst all the bad things that we have done? Why are we so bad? Why are we so upset that he shows kindness and mercy to all the people that come back to him? Maybe those people will be us at one point or another if we unfortunately fall with one sin or another. If we come back to him with love and devotion and repentance, he will receive us the same way that he received the younger son. So if there has been any situation where we see ourselves as the older son, when we get upset when someone gets an act of mercy, an act of kindness for someone who we think does not deserve it, let us reflect a little bit in how the Father, again, is so merciful that he doesn't make any distinctions of people who are good and bad. He loves us all the same way. And if anything, we should rejoice at that, the fact that he loves me as much as he loves anyone else. God bless you. Muy buenos días, queridos y queridas hermanas. Nuevamente, el día de hoy, el Evangelio nuevamente nos habla sobre la historia del hijo pródigo. Y en esta historia voy a nuevamente enfocarme en otro personaje más, el hijo mayor. Siempre en esta lectura, siempre en esta parábola nos enfocamos en el amor del Padre o en el arrepentimiento del Hijo, pero poco escuchamos justamente sobre el hermano mayor. Este hombre que era siempre fiel, siempre leal, siempre hacía la voluntad del Padre. Entonces cuando este hermano menor regresa, habiendo vivido una vida desordenada completamente, llena de pecados, él está tan indignado y enojado con el padre que se rehúsa a saludar a su hermano o siquiera a entrar a la casa. Tanto así que el padre es el que tiene que salir y buscarlo para decirle que por favor regrese. Y después de dar como que su queja hacia el padre le dice, pero si tú siempre has estado conmigo, todo lo que yo tengo es tuyo, así que tú no me tienes que pedir nada. Pero había que hacer fiesta, había que alegrarnos porque este hijo tuyo estaba perdido, este hermano tuyo estaba perdido, pero ahora ha sido encontrado. Y esto es algo que tal vez muchos de nosotros también nos podemos relacionar, ya que en muchas ocasiones nosotros hemos sido estos hermanos mayores. Hemos visto muchas personas que han vivido una vida desordenada, una vida llena de pecado, y a veces cuando reciben cosas que son buenas, cosas que son beneficiosas para ellos tal vez, muchas veces nosotros reaccionamos con un poquito de celos, con un poquito de dolor en nuestro corazón, porque pensamos que tal vez estas personas no merecen el trato que les están dando. Pero entonces ahí cabe nosotros preguntarnos nosotros mismos por qué es que nos molesta tanto el hecho de que el Padre sea tan misericordioso. ¿Por qué nos molesta que el Padre no vea distinciones en nosotros por nuestros pecados, sino que más bien siempre esté dispuesto a amarnos completamente?
Así que si nosotros en algún momento hemos actuado de esta manera, hemos sido estos hermanos mayores, pidamos al Señor que nos dé esa capacidad de poder amar, de poder perdonar, de poder alegrarnos por la felicidad y por el bienestar que le están pasando, que le están sucediendo a nuestros hermanos y hermanas, incluso cuando tal vez nosotros pensemos que ellos no se lo merecen. El Padre siempre es fiel, el Padre siempre es misericordioso y amoroso con todos nosotros. Recordemos que tal vez algún momento nosotros tal vez estemos en esa situación en donde nosotros caigamos a sí mismo tal vez con algún pecado. Siempre queremos igualmente que nuestro Padre nos reciba de la misma manera, con amor, con misericordia, con una fiesta grande porque hemos regresado a Él. Así que pidámosle al Señor que nos ayuda siempre a alegrarnos por esas alegrías, por esos beneficios que le han sucedido a nuestros hermanos y sobre todo del hecho de que nuestro Padre no hace distinciones, alegrarnos que el Padre me ama tanto a mí como a todos mis hermanos y hermanas también en Cristo. Que el Señor los bendiga.